piąty. Jemu tarkła doma, wsnyć zemłewy dzyń, a była irtach głożeni, chłariła sobie. Zdyży się, że człowiek zachłorzeje, przeważno bez swojej winy, bi wyrównak rozmaice. W miononyłci abłe szlachłewnych przecienów, waju zycher doszła, że tom dzełemie i rzekę wama istos. Chłerych za nic nie należy denerwować. Leno, że nie wszedce łetim wiedzu, ale łetim zaro woma łopławie wastną lucyna sorn. Wczora je zachłyża. To mnie nijak nie zaistcełe, bo to leno przyznobieni, a do szkłełe nie musza chłedzec bez pyrą dni. Cieją są ciesto dobrze, dyle Bóg. Leżą w łóżku, cietum ksuńści, a nawet ka jedną piszą. Nie darwom chłedzec zakły piszą. Nikt mnie nie nakazywy sprzątać, łemewać statków, cie wynaszać smieców. To jeziecy. Jeso tak leżą i rozmaite mesle przechydają mnie do głowy. Kłyreszce mum ciasna rozmyślani. Leno, że tery je wiele śniegły i wszedce zjeżdżają z grzepę na sunkach, a je muszą leżeć w tym przebrzedłym łyżku. Gwesno później jesz przez perą dniów mema nie puści mnie na sunci. Jak je to przeżyją? Jem przeznobiony. Ne, bo je chłedzęła w samych lenożokach płelodze. A wszystko bez wiatenk z Małgłesią łetrzeli zyci, że bez butów tyś idzie są płyrgac. Je dobeła. Leno, że to był głępasy wiatenk. Mnie wcale nie szło łete trzeli zyci, a Leno łeto, że był dokaznic Małgłesi, że to jem górą. I chłec bez butów josą za długłe nie płyrgała, to i tak jem są przeznobiła. Może temu, że stryfle zrobiły są młekry. Mumcie ty, że ze mą ledze nawet ka kąpią są w młeżu i twierdzą, że te lodowaty kumpania są procem przeznobienium. Ne, a łymie prawie ciesto na łepak. Widzę śmieszło lechłe. Memie jełe tym wiatenku nic nie rzekła. Coś by to dało. Jeby są na słecha tegłe, co i tak baro dobrze wiem. A z Małgłesią łenukłewych sprawach je niemda geda. Ani są ją niemda wiatować. Płelodze tyś niemdą soju purgac na samych żokach. Jejem są doznała, że to je młeżebne. Równak był to prawdziwy naukłowy eksperyment. Po łyczbach zazdrzył do mnie Pawel. Przeprowadził ze sobą jeż Piotra. Zanim łeni są płekezele, je narzucała na se nocnica mojej memy. Baro snyżą, różewą. Była kąsk za wielga, ale widziało mnie są, że przecygy z drog. Kłedoch nie mogą mnie widzieć le w sami piżamie. A ty, miast zrobić wielgi łecze, jak nie zaciąle są chachłetac. Balbi bulba w nocnicę! Krzyknął Pioterk, prawie kulające są ze śmiechu po podłodze. Nie młega, bulba w nocnicę! Jo, balbi bulba to moje przezwisko. Miłe są za baro nie widzę, ale jujem jakłes do niegłe przenancony. A witro całe szkłałam ze wiedzały tej nocnice. Leno nie rozumieją, co w tym je taci głe śmieszne. Myszłe gryszką? Spytał Paweł. Taką nie za wysoką, leno 37 stąpieniów. A nie gędełje? A coś te taci głe gędeł? Te są chcą wiedzieć, czy to idzie są płyrgać na żokach. Wcale, że nie. Ten reumatyczny szpacer to była lechy łydba. Ja ci szpacer? Jeciu, że z szpacerem mogą być romantyczne. Ale żeby jąkał so Piotrek. Reumatyczny. Te nie wiesz, co to je reuma?
pewno jaky chłyrost. Moja starka my reumą, dali płewiedł Pawel. Łena gdy, że ją w gnetach łumie. Mnie nic nie łumie, jem wyłożyła. Lepłe czekaj, jeś perą tacich szpacerów, a łebeczyś. Neże, a te tu przeszedł, żeby mnie wiadowic? A może ty jesz weplestych moim rodzicom, jak to było? Ja ani słowa nie powiem. To myś ze siwci, me zagłydzena, za nima przyjdziemy. I szle. Tak to wezdrzała głesce na łychłerygłe człowieka. Naprzód Piotrek mnie rozgłężył tym swoim rechłetą i rungania ma z mojej nocnice. Płetemu Pawel tym swoim a nie gedył jo? Ciej mema, tata, aby cotka tego nie życzy, to i tak w jedno są kto nalizę, co chętno to zrobi. Człowiek doch sum dobrze wie, że zrobił lechłe i płeprawdzeni mu się do łebrzydzeniu wesłechłewac a nie gedył je? Nadto Pawel miałby baciec na to, że to było naukłewe doświadczenie. Ciegłe to są dla nauci nie robi. Je ciała łe wiele lecach, co dla nauci młecno są płeswiącywele. Jeden baro długłe musiał leżeć w balice, żeby dokłęł so rozwój fizyci. Przeszle płesłeje ze siwci. 5 minut płesedzele, wcyk z młyniama. Joj ma da 2 lizy ci, z nich 3, ja ci miałem we gruny. Kłe równak nie zdrzące na wszetkłe, są moim adrechama. Później zrobłe te przeszedł tata i wyważył pełni. Mój tata płeprawdze baro dobrze kłeteje, leno je nut cegągłe chwelec. Tak było i ter. Przeniósł mnie zupą na tablice i syt zbłekły. Je jadła i nic ksą nie odzywa. Ce ta zupa nie szmaky, rzekł tata. Je baro dobry, pochwalała jem. Zasztut ze sto samłe. Je widzę, że ciebie nie szmaky. Szmaky, cie tata nie widzi, że jem. Ciej była nabyła lechy, tej jeby nie jadła. Za minutę tata nie wytrzymał. Jaką jo dobrą zupę zrobił, bluz całe na coś nie szmaky. Nie szmaky, łe mnie nijak nie szmaky, je lechy. Tata sam łebresił. Ne jo, weź człowiekły, naważy dobry zupę, a łena nie chce jest. Ale jedok ju zjadła, tata nie widzi. Tata zmyżowiały weszedł z izby. Czasem łen je nie dostrzymani. Kiedy co sływaży, tej gdy, że nama to nie szmaky. Jemu jedzęłe to, żeby go pochwalec. Ciej mój tatk płeprawdze nie widzę, jak baro wszedł ci ma szmaky. To dość chłytkłe idzie sprawdzec. Sygi nie przezrzec są na łysie. Jak są trzęsą, tej to nag wes śmaky. Mum to na se w szpiglu przeprifowuny, jak ju jadła czekolada z łyziechama. Równak jak ju płewieda cot całe tym moim naukłewym doświadczeniem, tej mnie nie chciały wierzyć. Stwierdziła, że mieleno są tak zdawało. Dorosły niejednych rzeczy nie widzą. Na to juk wes nie ma rad. Blos są zgładzec. 2 dni później je dostawą pocztową kartkę. Snerze te balbinie i nocnica nie odjemnie. To je wiedza, że będę sam smia całe szkłęła. Ten lele kływaty wiś to klemcoch tyś dostył no wiadło. Niechle je so dowiem, ktoś to je. My to rodzeństwo w postępnym celu rzeką wam Kołąsk o moim starszym bracie, którym był nerwowy.